Sobse age aro Isor ke dhanyabad di ase, etu bhal homoi pa karne. Din tu alag alag hoi ja laga alop kotha koi kene sharing kuribole mon ase. Ja sal phale tu eneka corona bemar hoi kene ekdom prithibi te dangor dukh kosto log paise, hoilebi pani gira nai. Hoilebi etu sal ekdom ja sal tu eneka time te tu pani gira nai, hoilebi etu sal tu pani bishi giri ase, eneka pani bi eneka jama hoi jaise. Etu ja sal te tu eneka moina time te tu etu pani eki bar te bi aha nai, hoilebi etu sal te tu eneka pani eneka bishi ahi kene ami khan dikhi ase. Aro eneka ja sal phale tu hoile tu eneka moina time te tu hoile tu ekdom etu khan suka hal mari bole bi napare kene eneka tan thakise, kintu etu sal tu pura eneka flood hoi jaise. Ami khan yate pra bi bujibo pari ase, Isor pra tai koi dia nishina, homoi ketia punchibo, kisim kisim hawa pani, ekdom din alag hoi jabole laga bi Bible te koa puncha ami khan dikhi pai ase. Aro moi niche phale jai kene nodi kiman dangor hoise ami khan aro eki logote sabo de. Ekdom niche te jai kene ekta nodi, dangor ekta nodi thake. Ja sal time te tu hoile tu ekdom pani komti thakise. Thing bi na bija nishina eneka ami khan par kurina ahibo pare, hoilebi etu sal tu sabi, pani kheti khan bi kiman bi eneka deep. Ja sal te tu hoile tu prithibi te corona laga larai bhorta, etu laga khesa prai bhorta hoi thakise. Etia bi etu corona laga khesa tu ase, hoile bi etu alop chari ase. Etia Ukraine aro Russia bi ekdom larai kura tu etia tak bi stop hua nai, ami khan news te huni ase. Etu nishina aro din bi ekdom alag alag hoi ja ami khan. Ami khan Isor logote dor nohoi kene etia tu Isor logote osor ahibole laga homoi puncha bi ami khan bhabibole lagi jai ase. Ekdom etu yate sai sabi toh ekdom pani tu flood hoi kena ahi ase de. Etu dikhi ase, church ase. Etu biswasi manu ahi kene jama kuri thaka laga Jalukie Town Christian Church. Bap re bap. Aji bujor pra gira tu ekdom dhamadham giri ase. Nodi tu ami khan sabo etu. Ja sal phale tu enika time te tu etu alop bi pani ahi kene thakise, etu sal sai sabi toh. Din tu ami khan yate pra bishi janibo pai ase de. Bap re bap. Osor jabole bi alop bhoi ase ho. Bap re bap. Ba, aro pani aro giri kena ahi ase. Aro ghor phale aro wapas jai jabo. Bap re bap. Pani tu gira tu thik girise ho. Etia yate pani kheti khan te eman pani jama hoi thaki ase. Etia dhan bijon tu kunba jaga tu phelai thakibo pare, hoile bi etu jaga te tu dhan bijon ekta bi etia bi phela nai. Eneka etia dhamadham giri thakibo aro kheti kuribole thik season time te eneka aro nagira hoi jabole bi manu khan bishi kotha bi koi ase. Etu karne ami khan hawa pani bi thik thik time te dibole karne Isor logote pratna kuribole bishi dorkar ase. Wah, wah. Thank you, sa sob la opor te Isor he ashirwad dibi.